Mae yna wledd yn ein haros ni ynghylch y Defaid gyda bryd mwyaf poblogaidd y sioe y torddu. A mae'r gŵr bonheddig yma yn gwybod yn iawn be fydd y beir ar eich chwilio amdano. Dafydd Williams o Dal y Bont. Croeso ato ni, Dafydd. Gafwr. Nawr te, y torddu, bryd mwyaf niferus y sioe. Mae hwnna yn statws enfawr i'r bryd, yn dwi e? Odi, mae fe'n. Mae'n neis gweld classes mor gryf yn y sioe. Meddwl mae bryd cynenid yw e. A mae'n neis iawn gweld nhw. Ydy Glei, bryd cynhenid i Gymru y torddu. A mae'n ddafad galed ofnadw yn dwi? Odi. Ni'n cadw nhw adre. Ni'n cadw nhw eitha caled. Ond mae dafad fyny dwi. Mae rhai cadw nhw'n yn galed ac yn gryf yn y fe. Ni'n gweld Jenny Langford o Gaer yn beirniadu fan hyn nawr, a mae'n trwy pethau'n manwl iawn. A dwi'n meddwl falle fe gawn i'r cynlyniad cyn bo hir. Odi, i weld nawr, mae Aron Hemmings o Pant Clai i weld yn gyntaf yna, Lynn Bank, Tali yn ail, a Ryan Joseph yn drydydd i weld. Ond mae Jenny wedi bod yn cadw'r bryd ysblynydde mawr. Mae'n gweud bod mae'n cadw 500 o Defaid Torddu adre gyda'i. Mae Sion un o diadelloedd mwyaf fydden ni'n dweud. Sa'n ni'n meddwl, ydy. Mae lot o bobl yn cadw rhyw ddeugen o'n nhw, ond mae 500 o lot o dwi. A 500 o lot ydy. A maen nhw'n fryd sy'n gallu bod yn eitha drwg hefyd, mae'n good prawf i'r ffensys. Mae'n gweud gyda'r torddu a torwen, mae eisiau ffensys da, mae eisiau cymdogion gwell. Ac maen nhw'n byw yn rhad drws nesaf, yn aml iawn. Yn aml iawn, na pan maen nhw'n edrych mor dda. Ond ni'n gweld Aron Hemmings yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Fe di ennill prif bencampwriaeth adran y torddu nôl yn 2018 ac 19 yn enillydd cyson iawn yma. A Lynn wedyn yn yr ail safle, fe oedd beirniad y torwen y ddoi. Ie, Lynn job dda iawn ddoi hefyd. A dyna ni, dwi'n meddwl, y beirniad yn rhoi sel i bendith ar y penderfyniad. Cytuno? Odw, o'n hwrdd bach caled neis, mae lliw neis yn ei bende. Wel, diolch yn fawr ti Dafydd, na i fynd draw i gael sgwrs ydyn iawn gyda Aron, sydd yn enillydd cyson yma yn y sioe, yn mwynhau mos draw, gyda bob math o frydau gwahanol. A nawr yn cael ei wobrwyo gyda tarian hyfryd yma am yr oen hwrdd gorau yn y sioe. Oedd hi wrth Bethan. Llong gyfyrchiadau, Aron, da iawn ti. A ti'n enillydd cyson fan hyn, rwy ti'n y sioe. Sut ti'n gwneud o i de? Mae'n cymryd amser i cael stoc iawn a bloodlines iawn. A mae'n, talu off yn y diwedd. A ti'n gamster hefyd ar y gwella yn troi nhw mas yn iawn? Na, wedi tegu Hyw. Mae Hyw yn trymo Defaid i fi, so mae just mor keen a fi yn cedi. A'n anffodus, ail oedd Hyw heddi? Ie. A wedi trymo roi ti'n wyllt o siwd? No comment. Llong gyfyrchiadau fawr iawn, da iawn. Diolch yn fawr.